Чу ван мегий? Дегар ду, ши дахкам, хӀетте, хӀетте де. Мама, и дика хила. Дика стеха. Тхо отдел культуры, Шелан район отдел культуры белхалой ду, хьо волчу хьошалла догӀуш. Баккъала а дика ду, дика ду-кх, баккъала а бакъ ду-кх иза. Гуттар а бакъ ду. Машалла. Да, ца зам йоккху, да хан йоккху. ХӀун деш ву, са доӀуш вуй хьо? Са доӀуш ву хӀинца. ХӀинца са доӀуш ву. ХӀара, цхьа жимма чай ма хӀума еана, йоккхам яц. И хьаш доцуш еана, иза де, иша лело еш дацара. Вайн дуьхьа иша лело еш дацара. Охьаховшал хьан яхьа, даккха ду. Охьаховшал. Со кхуза баьхкаш. ХӀун деш ду шу, хӀун деш ду шу? Болх хуьлий, гӀуллакх хуьлий? Болх хуьлий? Леладо. Ваьш лелалург лелийчий де. Болх лелийчий. Тхо отдел культуры, нецо ма, отдел культуры Шелан район белхалой ду тхо. ХӀинца тхуна хьалха хӀоттийна цхьа Ӏалашо ю, вайн шира Ӏадаташ, иштта хӀуманаш кегийчарна довзийта, керла даха. Возрождение, юха вайн Рамзан Кадыровс направленный курс ю, цуьнан это курс возрождение традиций, обычаев нашей вайнахской культуры аьлла. Иштта вопрос дуккха хьуьнца. Оха Шелахь баккхий нах, хьо воккха аьлла ца боху хьуна? Спрашивай не у того, кто много жил, а кто много видел, олуш дара вай. Цундела хӀинца кхечарна чул а хьуна дика хуур ду дийца аьлла, именно хьо къаьстина, хьо волуш даьхкина-кх тхо. Шун бакъ даьхкина, шун Дела реза хуьлда, со дагавена, кхуза даьхкина, аша хӀинца дуьйцуш долу и хаттарш, и дийцарш, хьалхалера и хӀуманаш карладахар, иза баккъала а бакъахьа гӀуллакх ду-кх иза. Делан ма бакъахьа гӀуллакх ду иза. ТӀаккха оцу Рамзана лоша а де, уьш мел оцу гӀуллакхана охӀла бу ца хаьа суна, амма Рамзан и массо а хӀума карладаккха а гӀерта, чӀогӀа и тода, нисда а гӀерта. Тода, нисда а гӀерта. Делан Къуръанара баккъала хӀун ца дуьйцу, и хӀара совет Ӏедал вай цӀа даьхкичхьана, вай 57-й годехь вай цӀа даьхкичхьана, бала гӀайгӀа йолуш ма дара тхо. ДогӀу Казахстанехь долуш, тхайна ма луъу, тхайна ма луъу дуй, бусулба дин лело йиш яра, гӀиллакхаш, оьздангалла лело йиш яра, ша дерриге а лело йиш яра, оцу Казахстанехь долуш. Цигахь баш, оцу комендатураший а цаьрий, и идеологический белхашка баш ла а ца догӀура царна. Хьо оцу юьртара ара а ца ваьлчхьана, хьашт доцург ца лелийчхьана, хьо лета а ца леттачхьана, ша дерриге а церан мегаш дара. Мама, сан тахана хьоьга цхьа дуьхьале хаттар хир дара. Вай хӀинца дукха и родственные связи, воспитание в семье олуш, хӀинца гергарлон уьйраш, шен чохь долу, доьзалехь долу хьехам, иштта царах лаьцна хӀинца хӀун эр дара? Делахь вай арадаьхча жимма чӀагӀделира хьуна и гергарлон уьйраш дуй. И цаьрца йолу и юкъаметтиг цигахь чӀагӀъелира иза, оцу Казахстане вай дӀадигинчу хенахь. Массо а гергара верг, шича-маьхча верг, йиша-ваша дерг, уьш цхьана метте нисбала гӀерташ, шайн воккханиг дӀанисвеллачу метте циге дӀабогӀуш, цигахь дӀагуллуш, иштта дуккха а нах гулбелира шайн-шайн шича-маьхча гергара верг, тайпа-тукхам верг, иштта вовшахкхета гӀерташ, иштта цӀа даьхкира вай. И цӀа даьхкича, дукха чӀогӀа вовшийн гӀо-накъосталла деш, вовшийн дуй гӀортор а хуьлий, дӀахӀуттуш, цӀенош дечу хенахь, шен кеп-ков нисъечу хенахь дуй, кхин долу гӀуллакхаш дечу хенахь дуй, нагахь санна цунна ахча-бохча оьшуш хилчахь дуй, шен цӀийнан стагана, и уггар хьалха, и хьалха а доккхий, цунна и дӀа а нисвой, цунна оьшуш дерг и нисдой, иштта хӀуманаш леладора нохчаша вай цӀа даьхкинчу хенахь дуй. Шича-маьхча бохург иза доккха хӀума дара. Шен верг гучуваккха гӀерташ хилар хӀетахь дуй, шен волу шича-маьхча гучуваккха гӀерташ хилар. И дика велахь, вон велахь дуй. Нах шайна диканиг лур ма ваций хьуна. И дика велахь, вон велахь дуй, и цуьнан и вон дерг охьа а таӀош, диканиг хьалха а доккхуш, иштта дуй, цунах шен накъост ван гӀерташ, цунах шен тайпана, шен оцу тукхаман, шен цӀийнан накъост ван гӀерташ, иштта хилар вай цӀа даьхкинчу хенахь дуй. ТӀаккха юха и оцу оьрсаша вайна и гӀишлош хьа ца луш, наха шайна гӀишлош йийзира. Баттахь, шина баттахь, кхаа баттахь Ӏийча, хьан хӀинца вай ӀаьнкӀел гӀур ду, ӀаьнкӀел дахча ваьш, хьанах дахана тоьлуш ца яхь, вайн дома а хир дац. Вай цӀенош дан деза аьлла, доладелира. И цӀенош дан доладелчахь дуй, оцу тайпана наха, тайпана боцчара, лулахоша, юьртахь болчара а дуй, накъосталш деш, и цӀенош деш, кибирчик еш, и дӀаюттуш, и пенаш хьохуш, тхов туьллуш, ша дерриге а гӀуллакх. Оцу цӀийнан дас, оцу кертахь Ӏан везачо и нисдан дезачохь, пхеа-ялх шаре дер дара иза. Оцу наха баттахь, шина баттахь чӀархӀалле хьа а бохий, 10, 20, 30, 40 стаг хьавагӀара, кибирчик ечу хенахь, и попур хьокхучу хенахь, ша берг зударий хьабагӀара, кегий, баккхий зударий хьабагӀара. Иза церан синкъерам бара, иза церан ловзар дара, иза церан театр яра, и ша дерриге а церан и дара. Цигахь пандур а лакхара, цигахь хелха а бовлара, цигахь самукъа а даккхара, цигахь тӀаьхьийчу наха шайн хабарш а дийцара, шайн мел юкъаметтиг чӀагӀ йора, тола йора, нис йора, иштта дӀа хӀиттина дара хетахь иза. Юха дуккха а зама елира, вай зударий клубашкий, эцагӀор дӀай-схьай вай иш, вай дӀа ца нислуш дуккха а зама елира, тӀаккха тӀе оцу гӀазкхаша оцу клубе а вахана, хьо нохчийн маттахь вистхилча, хьо нохчийн маттахь вист хӀунда хилла бохуш, хьийза а веш, тӀаккха наха бакъ а ца баьлла. ТӀаккха боьрша стагана цхьа жима тӀе хӀума а йохана, гӀай меттахӀоьттина, я йоӀ ган вогӀийла, я шен тӀаьхьаезар, езар ган вогӀийла иза гича, ахьа хьо гӀазкхийн маттахь, нохчийн маттахь вист хӀунда хилла бохуш хилча, царна эхь хетара, бехк хетара. ТӀаккха собранешка зударий хӀунда ца богӀу бохуш хьийзабора, зударий ца багӀара-кх, цара собранешкахь бехкаш а ца битара-кх, йовхаш дӀадахий, оьрсийн маттахь, оьрсийн мотт бийций, хӀунех дини, минех дини бохуш. Йо, шен зама йоцуш дӀадер дац. Цара мел и хьийзийча а ца даккха делира цаьрга йовлакх, нохчийн зударийн коьртара, зударийн коьртара йовлакх ца даккха делира цаьрга. Иза цуьнан массо а хӀуманна шен-шен зама ю, шен-шен хан ю. Коьрта дерг вовшийн гӀо-накъосталла дан гӀортар, вовшийн йиша-ваша хила дӀахӀоттар. И дара вайн вара а дегахь дуьйна хьадеана гӀиллакхаш уьш дара, тӀаккха и хӀинца оцу Казахстане а дигина, вай цхьа жима вайн юкъе оьгӀазло а йоьллина. И шайна и дӀадаккхалур ду моьттуш бара оьрсийн и совет Ӏедал, и дӀа ца даккхаделира. И чӀагӀделира. Вай цӀа даьхкинчу тӀехь гуттар а чӀагӀделира. Таханлерчу дийнахь дашо хьадалахь, хӀинца аса заметинарг, хӀинца вай гергарло, уьш аьлча аьлла баккхий ас. Гергара стага муьлхха адамо хӀинца жима и ахчанца, бохчанца сов ваьлла валахь, бахамца сов ваьлла валахь, я и наха лоруш цхьана хьаькам валахь, кхин иштта агӀо ялахь, и муьлххачу гергара стаг ву ала, и чӀогӀа и тӀелаца лаьа, гергарло ду ала лаьа. А жима оцу адамегара хьуна нагахь санна и гӀийла а валахь, цуьнан цхьа агӀо нис ца елла а хилахь, хӀума хилахь, и хьан и ву ца ала гӀерташ, и мелла а и дӀататта агӀо лоьхуш хилла хи, и мелла а иштта адам. Со хӀинца цецваьлла ву, хӀо тӀаьххьара хӀо шернашкахь дуй. ХӀинца керла Ӏедал дӀахӀоьттина, дӀадоьдуш дуй. Со чӀогӀа цецваьлла ву, цхьана хӀуманах дуй, хӀинца ахьа бохург чӀагӀдан гӀерта кхин со. Тохарлера вовшийн йолу и юкъаметтигаш, и чӀагӀонаш дӀайолуш ю. ХӀинца амма бахар бахам болчу агӀор хӀуьттуш бу, бахам болчу агӀор. Лулахо велахь, муьлхха тайпана велахь, цуьнан ахча а делахь, бахам белахь, цунна тӀе воьрзу, шен стагана, шен стаг хьалхе йолчу стагана тӀе ца гӀерта. А тохар санна хӀинца суна гуш бац, цхьанхьа кибарчиг еш белхий бац, цхьанхьа дуй тхов туьллуш белхий бац, цхьанхьа поппар хьокхуш белхий бац. Хьан ахча делахь, цӀенош дийр ду, хьан ахча делахь, дуй, рагӀош дийр ду, гӀишлош йийр ю. Хьан ахча дац, хӀумма дар дац хьоьга. Хьуна гӀо деш стаг вац, хьуна накъосталла деш стаг вац. ХӀетахь, Ӏа рагӀу дан долийча, Делан урам хас доцуш, и дагӀу дотта ма доттара шаьш, кибарчиг ма йора, зударий, божарий хьа а гуллой, цара божарш воккхуш, когаш хьала а бой, и поппар дӀатосуш, схьатосуш, тӀекхоьхьуш, иштта и цара болх бу, зударш дӀахьахара, зударш и кепаш юьзар, кибарчкий. А уьш оцу цхьана дийнахь богӀий дӀайоттар, шолгӀа кхоалгӀачу дийнахь богӀий тхов дӀатиллар. ХӀусам дегахь, и тхов бисчахь дуй, пхеа шаре, ялх шаре дер долуш, и цӀенош, рагӀош, и гӀишлош дуй. И йолу и гӀишлош баттахь ши баттахь нах чу бахийтар. Шайн самукъа а доккхуш. Шайн самукъа а доккхуш. Сан белхахь хезча вовшийн бовзар хуьлу хьуна, тӀехула хӀинца и агӀонаш вай ма яцара, хьалха цу хенахь чохь иштта. Юкъаметтиг чӀагӀло, оцу зудберий, божаберий юкъаметтиг чӀагӀло, самукъа доккху, хелхарш доккху, пондурш локху, тӀаккха и зуламаш локху, тӀаккха хабарш дуьйцу нохчийн Ӏедалехь, яр йитар, езар, юкъаметтиг лелаяр, и ша дерг уьш карладоху. ХӀинца суна хезаш дан дац и тайпа хӀумаш. И тайпа хӀумаш дан дац. Юкъа дӀадолуш хӀумаш ма дуй, иштта тӀехь, тӀехь, тӀехь. Оцу жимах йолчу киншки тӀехь, оцу кхаа киншки тӀехь, нохчийн маттахь йолчу кхаа киншки тӀехь, уьш ша дерриге а ас дийцина ду, ловзар, зуда маре яхар, маре йигар, маре яхчахь, мардас лело дезар, марнанас лело дезар, несо лело дезар, церан наха лело дезар, ша дерриге а муха леладора, хӀун дора, ша дерриге а оцу киншкаш тӀехь ас яздина, нохчийн маттахь йолчу киншкаш тӀехь яздина. Махьмад, хӀун цӀахь и хьахинчара хьайн книга именно иштта и хаттар дара тхан хьуна кечдина. Иза зуда ялор, и маре яхар, мардеца, марненаца йолу юкъаметтиг муха ларъян еза аьлла. Иза книге тӀехь дара хьан, да, и книга массара еш хир ю аьлла ца хета хьуна? Иштта еш хир яц дера. Доцца ахь дийшча. Зуда едда маре йо дара, йоьхий йо дара. ТӀаккха шайн барт бой, шайн жима стага, жима зудчо шайн барт бой, тӀаккха дега-ненан дӀа а хьахадой, и захало дайтахь, дайша олий дуй. ХӀара тхан нус хьалоцур ю ас, чӀогӀа хӀинца жима волчун ялийна йолу и зуда. И шиъ цхьаьна долу лакхахь школехь доьшуш хилла, вайн кӀантий, и йоӀий. ТӀаккха шега йола бохуш кхо хилла, иштта шен я йиш яц, иштта ша йогӀур яц, иштта шен нахе ала а, о, нахе еха а ехна, югур яц и бохуш ди. ХӀо тхан несо элира бах, дукха чӀогӀа хьаьстина кӀанте. Шун да веана тхан дега цо эдда. Со хьоьга дӀаяхийтар ю цара. Алахь цаьрга, хьан дега ала а, ала, и ваийтахь, ша хьаха ваьа. ТӀаккха догӀу тхан хӀинца тахквелин Индерби бохуш вара тхан керчка. Индерби а, цуьнан доттагӀа вара и Шемил, тхан лакхара. И Шемил волчу вахана со иштта и йоӀ хьаха веана-кх со. Иштта хабар дуьйцуш Ӏаш тхо, дӀадуьйцуш, схьадуьйцуш, хӀокхуьнан нана яра Роза бохуш, цхьа чӀогӀа бакъахьара оьзда стаг яра иза. И чу еана, оцо аьллера, стаг аьлла шен марчинга. Тхо кхоъ ву оцу чохь, и Шемили, со а, и ас вигина волу и Индерби. Стаг оцу стеган кӀанте йоӀ дӀаяхийталахь, оцарна дош лой дӀабахийталаш. Шен бӀабулуш ца, шен кӀантана и йоӀ зуда еха вогӀур вацара хьуна иза. Шен кӀентах жоп ло. Шен кӀентах цо жоп луш ца хилчахь, шен кӀентах цо ша бохург дийр ца хилчахь, вогӀур вацара иза еха. Да, жоп лой, царна и дош лой дӀабахийталаш. И шо хууш дина хьаяра. Иштта дара-кх, тӀаккха цхьаберш хилар хӀетий-ветий дуй, и тайпа, тукхум реза боцуш, и ца йохуьйтуш, шайн зуда оцуьнга йохуьйтур даций, ша и лелор даций, цаьрга йохуьйту, яхуьйту зуда яц вайниг бохуш ду, иштта цхьа и хӀуманаш дара лелош. ТӀаккха хӀетий-ветий и зуда дӀаяхана яьлча, кхин дан хӀума а дацара. Ну, цхьаболчара цхьа бӀеннах цхьаъ шиъ валара, и цӀа яхча, цӀахь сацо шиъ дӀайоккхуш дай. А кхин ца валара. Вукхара дӀаяхана яьлча хьийта еза олий, нах бохуьйтий, кхин дешна нах бохуьйтий, кхин иштта и барт бой, дӀа а дерзадой, хӀума дой. Иштта цхьа барт бора. Яхана яьлчахь, зуда хила ма езий, йоӀ ма ю, чин йоӀ ма ю. Ва дений, наний бер ду иза, догӀарчарна, нускал зуда ю царна. ТӀаккха иштта и, оццахь и лела дейиш йогӀий, дейишца къамел дора. ТӀаккха ненийш йогӀий, ненийшца къамел дора оцу нускале. Чин оцу йоӀ ненийш, дейишца къамел дора. ТӀаккха кхин церан жима оьгӀаздолуш йоккха стаг хилчахь, оцо къамел дой, и иштта хьоькхий. Валлахь, иштта хилла, иштта хилла. Хилла, гӀиллакхе хилла, марнана ларалахь, марзой ларалахь, марнана ларалахь, марйиша, массарна а дуй, хьо нус ю хьуна, хьо нускал ду хьуна, хьо нускал хилийла, хьо эла хила ялийна яц хьуна цара, шайна тӀехь команда ялийна яц хьуна цара. Царна зуда еза хьуна. Олий, иштта и цара хьекъал, кхетам бай. ТӀаккха и зуда уьш дуй, дӀанислой хӀума дора. ТӀаккха тӀе марда хилча, мардас шен несашка, бохьа болчаьрга, шен берашка, зударшка, массаьрга а дуй, гул а бой, къамел дора. Иза обязательно хуьлуш дара, и къамел дара. И тӀееана йолу и зуда. Иза вайниг санна зуда дер ду шуна, иза кхин хьекъал, кхетам, и кхиъна яьлла яц, и марехь хилла а яц, нахана юкъахь хилла а яц. ХӀинца аша цхьа жима гӀо накъосталла ца дахь, иза акъ яккха а хала дац шуна, цунах вай нус я, вай накъост ма а хала дац шуна. И накъост ве цунах, и дӀа а нисъе, вайна юкъахь дуй. Цхьа вон дерг ма ала цунах олий, иштта и мехий дохий, мардас, марде-да велахь, марваша велахь, боккханиг воккхачара иштта и къамелаш деш, иштта и дӀанисйора. ТӀаккха нус дукха чӀогӀа и шен оцу еанчу ненан йиша елахь, ден йиша елахь, цара йоккха йолу йиша елахь, ян йогӀий, цара догӀу кертисте иштта, иштта хилахь, гӀиллакх, оьздангалла и ша дерриге, царна хьалха хьо нускал ду хьуна, хьо церан нус ю хьуна. Царна хьалха муцӀар ирх ма яхийталахь, царна хьалха йовлакх ирх дахийта ма хьежалахь, бӀаьргаш тӀе бӀаьрг ма хӀоттабелахь. Ва и дерриге а цара дӀадийцира, дӀаалара, йоӀ кхетара. ТӀаккха оцу йоӀа царна дуьхьало ца йора. Цунна маре яхчахь, маре хьаӀе ма лаьа. Кхана вай йо жеро яьлла, жеро яхчахь, жеро баш мах ца хилар вайн. Иштта хиларх, тӀаккха оцу наха лело дезарг, оцу зуда йигинчара лело дезарг а цара леладора, ца лелийчахь, и гергарло чӀагӀ ца лора, цунах гергарло хилий дӀа а ца додара. ТӀаккха тунцахоша, марзоша и цхьабосса и дӀанисдечахь, лело гӀоьртачахь дуй, цунах мел жима елахь, мел эгӀаз елахь, зуда а хилий дӀайодара. Цунах зуда а хилий дӀайодара. Цкъа алара, ялийна зуда вайн кертара цкъа дӀаяхийтина яцара. Тхан да мегаш вацара, ялийна зуда дӀаяхийтичахь. Ялийна зуда дӀаяхийтичахь дуй, шу хьекъал ца кхачар дуй, шу къонахий ца хилар дуй, валар. Цуьнан марчига, мардега, даше цаьрга хьалха бой, шу къонахий ца хилар дуй. Варлаш аьлла, и зуда ялийна, и цӀа йирзина, ши-кхо де даьлча хенахь, и цуьнан и марзой, цуьнан марвочун берриге хьа а гулбой, охьа а ховш бой, цаьрга къамел дора, варлаш, варлаш шайгара, цхьа а вон ма далийта, оьзда доцург ма далийта, гӀиллакхе доцург ма далийта, и бер ду шуна аша хьадаьлла. Цунах аша яхь зуда хир ю шуна, ца яхь дуй, хӀума а йоцуш нисар ду шуна. Юха-юха ялон дезар ду шуна. ТӀаккха зуда яла а йина, цунах зуда а ца яйра, дӀаяхчахь дуй, оцу зуда ялийначарна эхь ду-кх. Цунах зуда я декхар ма ду ялийначеран. ТӀаккха иза цунах зуда а ца яйра, и дӀайоьду-кх и, тӀаккха нахана эхь ду. ХӀетахь иштта дара. Тхан дас иштта тхан кертахь мел, тхан керт, йоккха керт яра, хӀинца а ю, цхьа ши бӀе стаг ву тхан кертахь зуда яло дезаш верг, ялийнарг хӀинца а тахана со воцург кхин воккханиг а воцуш ву. И царна и тӀехӀоьттичахь дуй. Иштта цаьрга къамел деш чекхбевлла, тӀе тхан кертахь берш берриге а дуй, наха иза дора-кх. Наха иза дора-кх. Лулахошца тарлолуш, шайн нахаца тарлолуш, зоьхалшца тарлолуш, несса тарлолуш дуй. Тар ца велчахь дуй. Зуда дӀаяхийтичахь, дӀаяхийтинчарна эхь дара-кх. ДӀаяхийтинчарна эхь дара-кх. И Ӏалаш ца елла, и лар ца елла. Цунах зуда ян ца хаар ду-кх и. Иза бен кхин хӀума а дан а дац. Жима зудчух хӀун ду, и поппар санна хӀума ю, цунах, и надо лепить. Тхан дашо къедала. Мама, сан хӀинца дӀадуьйцуш долу хьоьга хаттар, хӀинца вай зудчун болу лерам буй тахана. ХӀинца хьалха муха хилла вай и зудчуьнца болу лерамаш? Иштта оцунах лаьцна хӀун эр дара? Де хӀинца дерриге а хьалхалерниг дуьстичахь, хӀинца дикка вай галдаьлла доьлхуш ду цу тӀехь. Хьалха зуда дукха йоккха еза хилла. Вай нохчашна, да, гӀазкхашна, вай зуда ядийчи, иштта цӀахь, иштта жима охьатаьӀна хилчи, моьттуш дара уьш, цаьргахь гӀело а латтайо, цаьргахь уьш унижать бо, и сийсаз бо бохуш дара, иштта цхьа хӀумаш моттара царна. Зуда цкъа а сийсаз йина яц вай нохчийн Ӏедалехь, сийсаз я мегаш дац, я еш ца хилла. ТӀаккха и зуда оцу цӀийнан нана ю олуш ду-кх вай, цӀийнан нана, цӀийнан нана бохург, и доккха маьӀна долуш хӀума ду иза. И цӀийнан да, и оцу цӀенна лохуш долу рицкъ, оцу цӀенна лохуш долу баккъал, ирс лохуш верг и да хилла, цӀийнан нана, и цӀийнан, и догӀа карахь долуш ерг, и цӀийнан нана хилла. Оцу цӀийнан нанас лелош хилла ша дерриге юург, мерг, гӀиллакх, оьздангалла, зудабераш Ӏамадар, божаберашла даккхий хиллалц Ӏамадар, и ша дерриге декхарш оцу зудчун тӀехь хилла. И зудчун тӀехь долу декхарш дукха чӀогӀа оьзда, хьоме декхарш хилла уьш. ХӀинца санна цхьа чӀогӀа къастийна ца хилла-кх и, хӀинца оцу боьрша стаг, и ах чу дахьаш велахь, оцу боьрша стаг, и эри ша верриге ву, и цӀа ахчанца, бохчанца латтош елахь, зуда а дуй, жима айбина вай. ХӀетахь и зуда бахча дахьаш елахь, ахча дахьаш елахь, гӀуллакх деш елахь, зудчун гӀуллакх хӀун дара, цӀен тӀехь гӀуллакх дарий, иза шен беша асар дар, и хьажа кхиар, иза дара-кх, а важа дерг ша дерриге а боьрша стага лелош дара. Зудчун цӀеллиг цкъа корта лозуш бацара, цӀийнан дукъ хьа а лаьцна. И цӀахь яам латто дезий, и цӀа латто дезий, бахам латто безий бохург. Зудчун шен доьзал воспитать, шен доьзал кхиийчхьана, и доьзал оьзда а болуш, цӀена а болуш, хьехам болу царна. Царна хьехам беш, царна уьш кхиош, царна Ӏамош, уьш гӀиллакх, оьздангалла ша дерриге а царна Ӏамош, нахаца бийца мотт Ӏамош, нахаца лело гӀиллакхаш Ӏамош, иза зудчун декхар дара. КӀант 15-ра валлалц Шемал веана хиллера вайн Шела. Мал волчу де. Шемал веана хилла, Шелахь цигара уьш воккха стаг ву аьлла. И хьавала вешина. И воккха стаг хьавалийна, охьа а хаийна. Шемала цуьнга хаьттира бах: «Хьайна хьо цигара уьш хӀума бах? Бакъ дуй иза?» Дера и бакъ ма ду. Ша хьан корта баккха веана-кх, ша корта боккхур бу аьлла, ним пес ма ду ша а баьккхина, цигара уьш хилча воккха стаг. И хьан корта баккха веана ву-кх ша хӀинца. Делахь дика ду, цхьа кхо хаттар дайтахьа шега хьайга, элира бах. Делла аьлла, элира бах Шемала. Цхьа хӀума алахьа дуй, беран пхи шо кхаччалц хӀун оьшу аьлла. Беран пхи шо кхаччалц нана оьшу, элира бах. Воккхачу Шемала. ТӀаккха пхеара ваьлча, 15-ра кхаччалц хӀун оьшу цунна, элира бах. 15 шаре валлалц хӀун оьшу цунна? Шемала элира бах, ваша оьшу. А оцу 15-ра ваьллачул тӀаьхьа да оьшу, элира бах. А 15-ра ваьллачул тӀаьхьа валлалц хӀун оьшу цунна? Ваша оьшу, элира бах. ТӀаккха хьажал, Шемала элира бах. И ша винчу хенахь дуй, шен дага а ца йогӀуш, ша векхачу хенахь дуй, шен нана елла, нана йоцуш висина вара хьуна ша. Кхин ваша а вацара хьуна шен. Да вацара хьуна шен. Иштта и. Шен хьаьнгара хьаоьцур ду ша боху. И, я, шен и кисет, кисет, ара вай томка чу духкуш лело. И кисет, и цӀе тухий, кӀожам, и догӀа бохьана, и кӀожам хьала догӀа оцу яхь беана. И суна и сагӀина де а беттина, кхехка а бина, цуьнан хи мелчахь дика бу аьлла. И кӀожам кхехка а бой, и цунна тӀе и гӀаж еттий, еттий, цхьа йоккха конжа еттий, еттий, кӀад а бой, цӀе тухийна тӀехь и сув боккхий, и сув тӀе ма кхийтинехь, и латара. И летта цуьнца цигара латора. Синкаш мичахь яра хӀетахь? И кисет, и тонка чохь и кисет, шен и гӀуьйдиг, и цӀе тухий, и кӀожам, и шайга цунна хьалха яхьа, хӀорш ю кхунна, кхин ша узур яц кхунна. ТӀаккха хьа а эцна, Шемала цунна хьалха охьайиллира бах. Хьайна ма луучу иза кхуза, тарло тхо оцу дика. И вайн гӀиллакхаш оьзда а долуш, дика а долуш, чӀогӀа а долуш, нах лар а деш, гӀиллакхаш дара-кх, нах лар а деш. Делан Къуръанера вай цӀера арадахале дукха нах ма байнера суна, баккхий хилла мекхаш долуш, шайн даккхий хилла бераш долуш болу нах, пхьегӀане охьахевшина баккхий нах хилла, тӀехбовлуш цигара уьш вара, и цигара дӀакхосса дӀаяккхара, ца гайтара и цигара. ДогӀу и пхи-ялх стаг бен вайн шерахь вацара, пхи-ялх стаг бен вацара молуш. Делан Къуръанера мел чӀогӀа мел хилчахь, хлап олий серра а бовлий, оцу пхьегӀанах тӀехбовллалц, и гал ца волуш дӀаваха гӀерташ, оццул чӀогӀа сий дора цара бен. Чохь уггар воккханиг да а велахь, и ден карахь дара ша дерриге, оцу ден сий дора. Воккхачо, жимачо, зудчо, боьршачара, массара а оцу ден сий дора, оцу ден сий дора, ненан сий дора. Иштта дӀабевлчахь дуй, воккха волчу вешин сий дора, йоккха йолчу йишин сий дора. Иштта дара, и цхьа бахьанаш дацара, бехказлонаш дацара хӀетахь лелош дерш. Баккъала а лелош дара, баккъала а лелош дара. И бахьанийн, бехказлонийн лелош хилчахь баш пайде а ца хилар уьш дуй. До оцу Хасуьртара вара Шамсуди бохуш, Шапи яра цуьнан цӀе, цунах, оцу Шамсудех лаьцна, тхан оцу йоӀах лаьцна яздина ю аса цхьа киншка, «Увядшая роза» аьлла. Иза тхан дена цигахь цхьа, кхуьнан доттагӀчо, хьешо дуй, суьйличо мел хьавалийнера цо и. Тоьпаш тухуш суд йина стаг хиллера и ГӀунки. И кхо хьа а вайна, кхуза Шелахь а вайна, оцу Хасуьртара. Шелахь дуй, нохчийн паспорт а даьккхина, нохчи а вина. Юха цу ваха а вайна, цуьнан доьзал. Цуьнан доьзал ха деш, цхьа буьйса бен ца яьлла хиллера, и ха дӀадаьккхина цара, тӀедогӀуш бӀаьрг ца беллуш догӀа хиллера. Оцу догӀанехула тачанка а йоьжна, хӀурга а йоьжна, ваха а вахана, тхан дас цуьнан шайга сарпал, цуьнан доьзал, цуьнан етт эсий тӀаьхьа а тесна, иштта хьабалийна. Хьо метте Шелахь кхайбира. Вайн лакхахь кертахь кхайбира уьш. Кхайбира 6 шарахь. Иза цхьа ахча доккхуш вацара, бохча доккхуш вацара, тхан дас шен чоьтах кхайбира иза. Шен диъ бер дара цуьнан, тхан санна, зуда а, марда дара, уьш ша берриге оцу 6 шарахь тхан дас кхайбира. Кхо вай дӀадоьлхуш арадахале, цхьа бутт хьалха, ши бутт хьалха иштта веана оцо. И вайн шолгӀа йоӀ шайга хьарахь, иштта шайн йоӀе хозяйкас иштта аллера шега, ялае аьлла. Йигийтахьара аьлча, тӀаккха тхан дас гӀехьа шен оцу заманах, кхузахь долчу эскарх, царах шек ваьлла волчу, элира оцу йоӀе. Хьайна хуур ду хьуна, хӀара кӀур меттехь лаьтташ, яха а ца яха а хьайна хуур ду хьуна аьлла. Иштта и яхара и шена лаалийна йоӀ. Лиъна ца яхара оцу шен ден доттагӀчо аьлла и дош цуьнан хада ца дан, и леррина яхара иза. Юха и дӀаяханчул тӀаьхьа вай арадехира, цхьа ши бутт балале, и цигахь йисира. И цигахь цара оцу гӀуллакхаш жимма охьатаӀийна, иштта и положение уьш оцу киншки тӀехь шайна подробно объяснить дина ду иза дуй. Вайн гӀиллакхаш долуш нах кӀезиг бара-кх, вайн гӀиллакхаш долуш къам кӀезиг ду-кх. Дера аса деш, дера шоана, и хӀинца цигахь оцу гӀункаш вайн йоӀана йина йолу и кеп ца еш, нохчий шен са хьадолуьйтур ма дара. Са хьадолуьйтур дара нохчий. Иштта и хилла бу-кх нохчийн гӀиллакх, оьздангаллий, цӀений, воккханиг воккха вара, жиманиг жима вара. ТӀаккха оцу тайпа-тукхамахь, оцу тайпана хьалхара стаг велахь, оцу тайпана хьалхарчу стаге хаьттина бен, ойлах а ца валара, кхечу юьрта а ца водара, шен гӀуллакхе а ца водара, мехах а ца водара, цхьа гӀуллакх хилчахь гӀуллакхе а ца водара. Оцу шен тайпана хьалхарчу стаге хатта а хаьттина. Цуьнгара пурба доцуш араваьллехь, кхана цӀа веачахь, ацера и гӀеххьа юьхь йоцуш хилар, дӀаволла, схьаволла, кхин цхьа хӀума нис ца деллехь церан. Иштта дара-кх вайн. Вовшийн цхьаъ дара-кх вай, арадахале а дара, арадаьхначул тӀаьхьа цӀа даьхкича а дара. Юха оцу совет Ӏедало жимма охьатаӀийна, жимма вайн юккъехь и меттиг дӀа ца нисъелча, иштта харцахьа яьккхира, тӀаккха хӀокху беанчу хӀокху тӀамо совсем дохийна вай. Совсем дохийна. ХӀинца ма баш, воккха вуй, жима вуй бохуш, и ларам бан а бац. ТӀаккха воккханиг, массо а воккханиг ламаз деш вара, зударий ламаз деш бара, кегий нах ламаз деш бара, вай арадахале. Цигахь и къаькъа мала а Ӏемира, туберкулёз а Ӏемира, иза жима ламаз, марха а хера делира, и къаькъа мала. Вай цӀа даьхкичахь, гӀазкхашна хаза хетара вай къаькъа мелчахьана. Шаьш бесплатно хьуна хьа а делла молитва дан, оццул хаза хетара царна. Вайн юкъаметтиг йохо гӀерташ, вайн гӀиллакхаш дохо гӀерташ. Вай дӀо оцу Ӏаьрбийн махкара дуьйна хьадевлла хьадаьхкина ду вай кхузе. Цигара дуьйна хьадеана долу гӀиллакх, оьздангаллий цкъа цкъа йохош ца хилла, Нохчийчуьра къаькъа мелчахьана эхь хилла. Вайн юьртахь, Делан аз деш вархьама, суна дагадогӀуш, вайн юьртахь иттех стаг ма вацара къаькъа молуш. Къаькъа молуш иттех стаг вацара. И мелча, и мел ца хаийта гӀерташ цара, догӀу оцу хоттул керчар бара уьш. Оццул пхьоьгӀанехь хилар нах даимана а ду, пхьоьгӀане бовла. ХӀинца пхьоьгӀане, хӀинца бовла а ца бовла нах. Иштта дара-кх гӀиллакх, оьздангалла иштта лелош яра, воккхачо аьлча де. И ша дерриге цхьаъ хуьлий дӀа а хӀоттара хьуна. Цхьа йиша-ваша а хуьлий дӀа а хӀоттара, хӀинца жимма уьш хера делла лелош ду-кх вай. Махьмад, хӀинца тӀаьххьара цхьа хаттар хир ду тхан, гостеприимство олу цунах, вайн махка тӀекхеча хьаша тӀеэцар. Вай муха хила хьаша тӀеэцар? Дела урхьанара хилла дукха чӀогӀа. Хьаша вай тӀеэцар муха хила хьуна аьлча, кхин хӀума ца хилча, уггар къечу дерг, хьешан цӀа аьлла, отдельный цӀа дара-кх. Ша цӀа дара-кх. Вай арадахале, цкъа тхох цхьа стаг чу вижаза, цӀа дара-кх, хьеший баьхча, хьеший бийшар доцург. Хьешан цӀа. ДогӀу лам чохь, со дукха а хилла, тхан деца лам чу вахана, аса ламашкахь а ду. ХӀинца тӀехь, и догӀу хӀара Гайбековна со больнице тӀехь воьдуш, Москва тӀехь воьдуш, 68-й год ду-кх иза. Иштта ду моьтту суна, и цомгуш хилла, Чкалован цӀа веача. Оцу Ӏаьнда вахана со, Ботлихе суьйли болчу вахана со. Оцу Ӏаьндахь, оцу суьйли болчохь дуьйна, хьешан цӀа дара-кх ша. Цкъа цхьа стаг чу вуьйш доцуш, хьаша веача, хьаший бен. Вай хӀинца хӀара цхьа 30 шо, 40 шо ду-кх вай хьешан цӀа бохург дӀадаьлла. ХӀинца вай яккхий гӀишлош ю, цӀенош дер ду вай. Ну, хьешан цӀа ша тайпа дара. Чохь биллина мотт бара хьуна, и берриг и тӀе хьаькхна, цӀанбина, биттина мотт бара, цкъа стаг йиш йолуш дацара, хьаша ца веача, и хьаша чу вижош дара и цӀа. Иштта латтош дара хьешан цӀа. Хьаша веача, уггар мерза яа хӀума дӀаюллий латтайора вай баккхийчу зударша, хӀусамнанас. Хьаша веача, нагахь санна и яцахь, оцу дас ваха а ведий дуй, миччахьа волий, хӀета хьайна санна и жижигаш шуна юхкуш хила ма ца хилар. Наггахь дуй, хасп еш стаг вара, ца хилчахь дуй. Ваха а ведий, миччахьа волий, жижиг дахьа. И жижиг ца нисделлехь, котам оьций, котам ера, шен кертара котам ера. Ну, шен и простой кхача, шаьш цӀахь бууш болу и кхача хьешана хьалха буьлуш бацара. Хьешана хьалха ша тайпа кхача буьллуш бара. И жижиг дахьара, цӀахь зударша латтайора. Тхан нена, хьо мичча хенахь дӀахьаьжча, догӀу тхов тӀехь йолчу оцу хари чу юьллий, хьаьша юкъе юьллий, ахьар юкъе юьллий, дакъина жижиг кусок хилар хьуна, я и кхин хӀума хилар, и хӀоаш хилар, дӀа а теӀа цхьа-цхьа и кхарза. Иштта и хилар церан, сайна ца гичахь, суна и дийца хуур дацара, сайна гина хӀумаш ду-кх суна уьш дуй. Тхан нанас, тхан дас хьаша да ваха са ца гатдора, вайн цӀен тӀехь пхиъ, ялх, ворхӀ, бархӀ хьаша латтара. Цхьана буьйсанна, цхьа буьйса еара тхуна хьаша воцуш, и буьйса бен вай арадаххалц, суна дага а догӀуш, вайн цӀен тӀехь хьаша воцуш буьйса хилла а яц. Тхан да вара даимна ваьлла лелаш. Ну, и цӀахь ца хилча, хьеший бахара, буьйса а яхна, дӀабахара. И цӀахь воцуш, оцу буьйсанна, и цхьа хьаша а воцуш дисина тхо. Вай божа чу яккха а яьккхина, ши говр йира. Ши говр йира божа чу яккха а яьккхина. Оцу буьйсанна бен. ТӀаккха юьгур яцара, ас аьллара динехь тхан нанас. Со араваьлла вижале. Араваьлча ас боху, о, догӀу вай оцу керта маьӀӀехь цхьа стаг охьахиира. Буьйса ма ю, Ӏаьржа бода бу. ТӀаккха кхеравелла хир ву аьлла тхан нанас. Кхеравелла ца кхеравелла, цига цхьа стаг охьахиира. ТӀаккха лампа а эцна, ара а яьлла, вучахь лаьтташ тхойшиъ ду, ДогӀу Ӏаьржа боданехь волу, кертал дехьа волу, и тхуна мича гур ву, иштта лампа хьа а лаьцна, дӀавала кхеравелла, вала дӀавижа чу гӀо аьлла, со дӀавижна, иза дӀайижна. И меттахь ас дуьйцург хаза а хезаш, Ӏаш хилира, Мартапара Хьасан бохуш ду, веана. И мила хилла хаьа, ша дерг и отец цӀа ма веанехь. 5 де далале хьакхарийра, лачкъийнера, гӀо динера деш. Иштта дара-кх, хьаша да дукха чӀогӀа лоруш вара. Уьш 10 венехь а башха дац, цхьаъ венехь а башха дац. Оцу 10-на цхьанна кхача цхьа босса беберс кхача хила дезаш дара вай. Цунна беберс цӀа хила дезаш дара, вижа меттиг хила дезаш. Веана хьаша сиха дӀавахара, я сатуссий, я вовшах хьайга, я бухахь лац олийта, кхин хилий, вас кица а дой, хьай дукха хан яц, о дийцина долуш, ца вовша дуьйцуш хьан вовш ду-кх. Иштта хьаша веана бах хӀусаме. ТӀаккха цунна долу хӀума хьалха диллина гуттар а Ӏаш волуш ву хьашарна. ТӀаккха зудчун шен хан йолу лууш кӀордийна, шен набарера яьллачу хенахь. Хьажа аьлла боху, дохуш дохула боху. Эца хьенехе юьхьан ву хьаша вукху дӀабоьдуш хьажа аьлла. Йо, дӀа Ӏаш хила боху, хьашам шен паргӀат ваьлла. Йо, гуттар а дӀа генара хан яьллачу хенахь. Вай, хьажа, эца хьенехе вукху дӀабоьдуш аьлла боху. Хьеша меллиш са вордине боху. Дела вачу бе хьаша мо Ӏовдара. ДогӀа дӀа ца боху ша. Кулар вара Абу Муслим бохуш, тхан де хьаша доттагӀа вара. Цига хьошалгӀа вахана, цига вахана хилла отец, шен гӀуллакхана хьошалгӀа воьдуш вай. Оцу хӀусамнанас дӀадиллина шен загашник чуьра, и дакъийна жижиг тесна хилла. ТӀаккха и хьаша веана аьлла, гонахара баккхий нах ма баьхкина, шайн пондар бахьаш, шайн хьеша самукъа доккхур ду вай, дӀа схьа. ТӀаккха даьхна и жижиг оцу ечу а тесна, оцу хӀусамнана текх ца цих яц охьахиъна. Тхан да ма вац, и дохкалц кхехкина ца Ӏача, жижиг дуур долуш вай. ХӀусамнана и хӀун ду ахь дийр аьлла. Дара ду, хӀинца и хьаша веана аьлла, бохур бу и баккхий нах, схьа уьш и жижиг де кхаьллина дӀа, баххалц дӀа а гӀур бац. Уьш бахкале, и гала а йина, дуур дара вай. И текх ца цих дӀадиллина зуда элира бах. Уьш ас дӀабохуьйтур боху, тхан дас. ТӀаккха кхуьнан и жижиг хӀума кхехкаш хилла, цуьнан хьожа, дакъийна жижиг хьожа муха ца хуьлу, дехьа чохь, чохь хьожа хилла, тӀаккха гуттар чуьра бойла, хӀинца дакъийна жижиг дуур дара вай бохуш, хазахеташ, баьхкина и лулахой хилла, пондарш лоькхуш, хӀокхара самукъа доккхуш бохуш, илли олуш. ТӀаккха кхуьнан и жижиг кхихкина хир ду аьллачу хенахь, тхан дас элира боху, дуьне гӀуни, иштта хьаша а веана, хьеша самукъа а доккхур ду вай, цуьнан могуш-паргӀат хьо со дийр ду вай, могуш-паргӀат хоттур ду вай, даьхкина хир ду шу аьлла элира боху тхан дас. Даьхкина дера, даьхкина дера элира боху. Шун гӀуллакх чекхдаьлла. ТӀаккха шун декхар чекхдаьлла. Шун Дела реза хила. Сан самукъа а даьккхина. ХӀусамдайн самукъа а даьккхина. ХӀусамдайн сий а де аша де. Хьаша веача, дахка а даьхкина. ХӀинца шу паргӀат хӀуьттур ду вай, тховсана, паргӀат хӀуьттур ду вай. Шаьш дӀагӀур дац, иштта гӀур дац, шаьш мича хене дахча а мегаш ду аьлла. Тхан дас элира боху, веанчу хьешан хӀусамдеца а, хӀусамненца а цхьацца къамел хилла там бу ша дан дезаш ду. Тхан вовшах дистхила, шу дӀагӀо, шу паргӀат ду. Шун декхар чекхдаьлла, хьалагӀоттур аьлла, отец ша хьалагӀаьттина. ХӀинца и галмаш еа вайн, жижиган галмаш еа аьлла. Иштта дара, оймаз дара-кх, ийхье дацара-кх. Ахь хӀусаме а вахана, ахь мерзиг, тхан дас а, нехан хӀусаме вахча, мерзиг, цара йолуш санна еза-кх шена. И ехчи а эхь дацара, но уггар хьешана, уггар мерзаниг, уггар диканиг, шен са доьхкина и латтош Ӏедал дара-кх нохчийн. ТӀаккха цунна мотт-гӀайба а латтабора, цунна совнаха цӀа а хилира, цунна паргӀат буьйса яккха меттиг хилира. 10, 15, 18 хьаша вогӀуш зама еана вайн цӀен тӀе. Делан Къуръанара уьш цхьаъ ву аьлла ма ца хаьара. Массо а шен-шен метте дӀатарбора, дӀанисбора. Царна юкъахь тӀаккха церан цхьа къайлавалар иза а ма дацара, иза а ма ца хаьара. Иштта дара-кх вайн нохчийн хьаша да эца Ӏедал иштта дара-кх, низам иштта дара-кх. Дера аз деш, дера жам дара, хӀокху дуьнен чохь ду дика низам, дика Ӏедал, дика закон дара-кх нохчийн. Дика закон дара-кх. ХӀинца Дохийна ду хӀинца. Ну, бакъду, хӀинца цхьа хӀума реза ву со. И хьаша да веача, цхьаболчу, дукха болчара хӀинца къаьркъанаш ца хьийкъа. Къаьркъанаш ца хьийкъа. Оцунна чӀогӀа реза ву со. А важа дерг тохарлерниг гӀоле йолуш я. ЦӀеллиг цкъа тхан да ша къаьркъа мелла а вацара, цӀеллиг цкъа шен 92 чу цхьа къаьркъа къурд бина вацара иза. Ша волчу цӀеллиг цкъа мел баккхий хьаькамаш баьхча, цхьана литр чагӀар а оьций, четверть алара цунах, 2,5 литра хилара цунах. И царна эций мала ду, и хьаькамаш дӀасаьрга баьхча. Кхин хьеший баьхча, цӀеллиг цкъа царна хьалха дуьллуш дацара, я чагӀар, я къаьркъа цхьа хӀума. Вай Ӏедал дацара иза денош. Мухьаммад, тахана ахь тхоьга кхетий чӀогӀа дика болх би тхуна, дукха хаттаршна жоьпаш деллехь, и тхуна пайденна хир бу аьлла хета суна. Тхо тахана тӀаьхьара даьхкина дац, юха а гӀолаш даьхка дагахь ду тхо. Иштта вай шира Ӏадатех лаьцна хаза а дийци тхуна. ХӀинца оха Андрей Пудовна аьлча, вайн шайлахошка, вайн землякиш олу-кх цаьрга, иштта хьан книгаш, оха-м еш ца йолуш, тхан библиотекаш чохь ю хьан книгаш. Иштта книгаш массара а ешча, дика хир дара аьлла хета-кх суна. Дела Къуръан. Книгаш дӀагойтур ю вай. 940 сахь ю. Муслим Кайбекаевай аьлла йолуш. 942 экземплярехь шиъ ю цуьнан. ТӀаккха гӀиллакхо баьккхина некъ хӀара чӀогӀа хазахилла там болуш книга ю чӀогӀа. И дӀа муха йолу хьуна аьлча, оцу мотоцикл тӀехь верг со ву. До Шемил боху, Бека гӀери, оцу Шемил бохуш вара, вайн заготконтора директор, иза шен. Оцун, церан кӀант ву оцу, шен тӀехьа хаийна. Вай цӀа дахка кечделча 57-й годехь. Мел долу хӀума дохка а доьхкина, цӀенош дохка а доьхкина. Тхо кечделла дара, вай нес, вешех йисинчун цӀернаш иштта кечбелла, ара новкъа бовла кечбелчи, шайн цӀенош кеттарш йохка а йоьхкина. Ара бевлла уьш, тӀаккха и йоккха стаг цомгуш хилла-кх. Йоккха стаг цомгуш хилла. Я елла а елла цигахь дӀайолла езаш, я цӀе яло дуй, маьрша а йоцуш дуй. Йистхилар а доцуш, мотт саца, иштта чӀогӀа цомгуш хилла, больнице охьайиллина яхьара. ТӀаккха цо кхолла де олуш дийнахь, воккха волчу кӀанта аьлла, Ӏамир Хулан бохуш, учитель болх беш вара иза. Оцо аьлла-кх: «Делахь, Келимат, хӀумма ца волахь тхоьга, хьан цхьа хӀума ца волахь шайга?» аьлла. «Делахь, Коли», аьлла цо цунах, Ӏамир Хулан аьлла цуьнан цӀе. «Делахь, Коли, харбуз езар шуна». И ду 27 апреля 57-го года. ТӀаккха тхо уьш цхьа 60-70 километров юкъа йолуш дара-кх. Тхо юьртахь Ӏаш бара, уьш гӀала чохь Ӏаш бара, Тикали олуш, цхьа свинцово-цинковый комбинат йолуш дина. Иштта и харбуз езар шуна. Вай, аьлла, цӀе елира шен бан Ӏамир Хулан дегӀа. 27 апреля харбуз мичахь карор ю хӀинца аьлла. Делахь, шен оцу вешига хабар дахьийтира ша бан жима волчуьнга. Оцу автостанце гӀой, мичахь яккхий, оцу шен чубаре тхо долчу. Маме къамел дӀакхийтийтахь, дӀатохийтахь цхьаьнга. Карехь цунна карор ю, хьуна ца карехь цхьанне карор яц хьуна. ТӀаккха иза хабар тхоьга хьатуьйхира, тхан нус я тӀаккха елла а йолуш со волчу. Со хӀетахь хозяйка йолуш ву. Делахь, кӀант, и Келимат яла йолуш цомгуш ю, ворхӀ-бархӀ де а ду боху, мотт сецна йолу, йистхуьлуш йоцуш. Оцо хьан харбуз хьахийна боху. И хир яцара те вайна. Тхан нуц вара Беркелхьара. Шиъ мотоцикл яра цуьнан, цӀена ши мотоцикл. Оцу тишши тӀехь цхьа дика балха вахана хилла цӀена мотоцикл, цӀахь оцу мотоцикл тӀе а хиъна со, оцу Ӏуьйранна дӀа а иккхина. Цхьа ткъех юрт телли ас, ткъех юрт. Некъаш ма бац цигахь, цхьа полевой некъаш ма. И сарахь карий суна и харбуз. Оцо дакъаза ма яьлларг и ах яьккхинера. Харбуз ах яьккхинера оцу суда. ХӀинца хӀукъа дийр дара те аьлла. И кӀант ву сеца, оцу Бекхе кӀант ву сеца, Дени Бекх бохуш. Оцуьнга тӀехьа хьа а лаьцна, иза тӀехьа а хаийна, церан юьрта охьа а вуьллуш. И харбуз эцна тӀаккха Талкурга, оцу Тикле дӀаволу, оцу Тикле хьалаваха ма ю, километров 70-80 дӀаваха везаш. Хорбузе. ТӀаккха церан нанас аьлла, мама, хӀара кӀант дӀавига хьайца, Хорбуз дӀакхочур яц хьуна, хӀара дӀа ца вигахь, айца етта а елла, еша а еш, дӀаелла Хорбуз. Ша хӀинца яй бахь хьуна, оцу яйна шен хьадаьккхина картара и йовлакх дихкина цо, тӀам бина цо, цу яйна. ХӀара иштта тӀам лаьцна, хӀара тӀам лаьцна, иштта агӀон тӀе хӀара а лаьцна дӀахьур ю ахьа Хорбуз аьлла. Цо и тӀехьа хаьий. ХӀара кхана лам делахь цӀа вахийтур ву ахьа. Тховса шу ши дӀакхача там бу, хӀара Хорбуз дӀа ца кхача, дика а хир яц, хьан йохийна елла царна хьашт доцуш луш. Оцу буьйсанна тхойша и Хорбуз дӀакхачийна, дӀакхачийра оха. Пхьуьйра хан ю и. И Хорбуз юха цуьнан шолгӀа волчу кӀант больнице дӀаяьхьнера. ДӀаяьхьча, и марш са ворхӀалгӀа де хиллера, и марш бага а бевлла, оцунна цига са дӀалуш йоцуш, са лоьцуш. ТӀаккха воккха волчу кӀанта аьллера, Ӏамиркулан, Калимат, хӀара Хорбуз хьакхаьчча-кх вайшинна, Хорбуз хӀун дан вайшинна аьлла. ТӀаккха хьалаьцна цо, кхоссина марш дӀа а бахана, дзаккъ аьлла, кӀегар а хиъна, эр бах. Даккхий дакъа хьало, Коли аьлла. ТӀаккха дуккха а даьккхина дакъа дина ша бах, кхин цо ца дехарна кхоьруш. И доккха, и дакъа хьаэцна. И дакъа даа а дина. Кхин цхьа дакъа даккха шена, элира бах. Кхин цхьа дакъа даьккхира ша бах. И йиъна елира бах. Кхин цхьа дакъа даккха шена, кхоалгӀа дакъа даьккхира, кхоалгӀа дакъа диира бах цо. Кхин оцу метта дӀа ца таьӀаш, и иттех де, оцу гӀайби тӀехь бен ца доккхуш, кӀегар хаа йиш йоцуш йолу иза. Кхин оцу метта дӀа ца таьӀаш, шолгӀачу дийнахь хьала а гӀаьттина, йолийна дӀайхира. И цӀе еана иза 72 годехь ду, я 82 годехь ду хаьа цунна, елира кхин. ХӀетта Хорбуз яхаш стаг ле олуш, кицлоре. Оцу шен шина кӀанте аьлла, шена дуьхьал Дала юьхьӀаьржа вахийтуш, оцу мамин ца тӀам бина, дуьхьал вогӀу вара. Оццул а и доккха хӀума хеттера цунна. Доккха хӀума дарх и кӀелхьардаьккхинера цо. Иштта и мехий дохуш елира тхуна иза. 82 годехь ду цунна елча. Иштта елира тхуна. Кхин цкъа а и, вай, цомгуш ца хилира, и лецар вара кхеттарца, 82 год. Это где-то 30 с лишним лет. Андалира цунна. Мама, хьуна тахана тхуна хӀара иштта хаза дуьйцу дакъа лаьцна, тхуна хӀара иштта хьехарш дӀасаделла, Дела реза хуьлийла, хьуна Дала могушалла а лойла. Дала хьалха ахь лелош долчу Дала кхиамаш совбахийла, аша база санна, дика некъаш а ю, шортта адамна. Хьуна тӀе хьаэцна а хир ду. ХӀун ю хӀара, книгаш йоьшуш, хӀинца ме тӀаьхьарле вай къамел дийцича вай тӀаьхь-тӀаьхьа вай адамаш, хӀара книгаш уже вай именно вай нохчийн цӀа цхьана муьрехь дан сецбар, дуьненахь уже хӀинца массо а книга еша а волавелла, тӀаккха дӀа а кхочур ду адамийн Дала мукъалахь. И киншка ю хьуна, оцу Казахстанера вай выселенех лаьцна язйина и киншка ду. И ас до «Шли эшелон на восток». «Шли эшелон на восток». Иза ас до Мартан тӀера сайн накъостий яьхьнера, ас кхо киншка яьхьна ас. Цо Назарбаевга яхьийтина иза, Казахстане дӀа. Оцу Назарбаевс даийтина кехат ду соьгахь хӀокху чохь. Шайн Казахстане цкъаллиг цкъа шайн казахаш хестош хӀокху тайпана киншка язйина цхьа писатель, поэт ма вац. ХӀара киншка яийтахьара шайна, рукопись яийтахьара, и шайна араяьккха, шайн правление Союза писателей разрешение яийтахьара. Оцу чохь ду сан и кехат. Сурт даккхалой хьоьга оцу? Даккха иза сурт оцу. Кехат. Иза оцу. И кхайкхина вахана вара. Ручка. Аша гена бехкан ца даккха сурт. Улли тӀе даьлча дерг ма ца гой хьуна. Сурт даьккхира хьуна. Сурт даьккхира хьуна. Церан даккха иза. Книги церан даккха иза. Всё. Мои. Это.